Tadi saya dibagi tahu Ustaz Somad nanti hubung antara dua. Yang pertama, alladzina yuqimuna shalah wa yu'tuna zakah wa aqimus shalah wa atuz zakah. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Setiap kali cerita sembahyang, pasti selepas itu dia bercerita tentang zakat, infak atau sedekah. Sebab apa? Sebab sembahyang mewakili ibadah badan. Tegak, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi, salam. Sedangkan ibadah harta adalah sedekah. Maka ibadah kita ini ada ibadah badan, ada ibadah harta. Ada orang, saya ini Ustaz Somad ibadah badan dari isya sampai subuh ibadah badan. Tapi kalau ibadah harta, pelit, bin bakhil, bin kikir, bin kedekut, bin panjanglah nasab dia. Sahibul Fadilah Al-Ustaz Luqmanul Hakim. Mudah-mudahan Allah sihatkan beliau, panjang umur, karena banyak yang menggantungkan hidup pada beliau. 600.000 penuntut ilmu di pondok-pondok pesantren, anak yatim, fakir miskin, penggali kubur, janda-janda, yang tua saja. Encik-encik, puan-puan, tuan-tuan, jemputan majlis, hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, solihin solihat yang belum berbini dan belum bersunat, semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Boleh tunjukkan gambar Pulau Sumatera dengan semenanjung? Carikanlah di google.com. Sudah dapat? Buka Google, tulis itu Sumatera, nanti nampak Sumatera dan semenanjung ke atas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashri lil zalimin bizalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itulah kehebatan selawat. Bila kita berselawat, apa yang nak kita cari dapat. Contohnya semenanjung dengan Sumatera. Maka orang selalu bila dia lupa, bila dia tanya Tok Guru, apa tadi? Allahumma sholli alaihi wasallam. Ada apa? Rezeki pun begitu juga. Bila kita buka banyak bersolawat, terbuka betul rezeki. Itu yang macam buaya itu namanya samudra. Samudra artinya laut. Entah macam mana lidah orang ni berubah menjadi Sumatera. Samudra sebenarnya. Di tengah tu ada namanya, sebelum Islam lagi datang, namanya Sriwijaya. Belum lagi Islam. Lalu kemudian dari Sriwijaya ni dia melompat naik ke atas, maka ada kerajaan baru namanya Tumasik. Tumasik. Lalu kemudian dari Tumasik ini ada seorang lelaki namanya Paras Meswara. Dia naik lagi ke atas semenanjung,
maka itulah dia Melaka. Melaka selama 500 tahun berkuasa, tempat yang paling strategik di dunia, Selat Melaka. Dan orang daripada Europe, daripada China, daripada usik-usik, tunjukkan macam tadi saja. Lepas itu, lalu kemudian lepas 500 tahun, Sultan yang terakhir dikejar oleh ada satu Portugis, ada cakap satu Portugal. Apalah beza Portugis dengan Portugal? Rupa nama negara Portugal, orangnya Portugis. Sebab ada setengah orang cakap Portugal ni, kata dia artinya persatuan orang tua gatal. Ini tak betul. Dikejar last sultan daripada Melaka, dia menyeberang pergi ke Bintan. Bintan dekat daripada Batam ni. Dikejar juga sampai ke Bintan. Larilah dia ke Riau, ke Sungai Kampar. Itulah tempat Ustaz Abdul Somad, Sungai Kampar. Lalu kemudian pecahlah Melaka menjadi kerajaan. Ada namanya kerajaan Johor, ada kerajaan tempat Ustaz Azhar Idrus, Terengganu. Saya sebenarnya ingat, cuma nak cuba je, nak try. Terengganu. Lalu kemudian yang dijajah oleh Inggris namanya Johor Bahru, sedangkan yang dijajah Belanda namanya Riau Lingga. Jadi itulah maka Gunung Dai Lingga bercabang 3. Bila kita sampai situ nampak cabang 3. Ini Ustaz Somad nampaknya disenangi. Kenapa begitu? Sebab nampak cabang 3. Kalau tidak dia tertutup awan. Iyalah, kalau tertutup awan hujan, macam mana nak bagi tazkirah? Ini jadi Riau Lingga. Jadi Batam ni masuk dalam Riau Lingga. Lalu kemudian seorang daripada kerabat kerajaan tadi dari Johor menyeberang ke Sumatera pada tahun 1723, dilantik oleh 4 datuk dari Minangkabau, namanya Raja Kecik. Raja Kecik itulah Sultan pertama Siak Sri Indrapura Riau, yang sampai sekarang masih ada. Tapi tahun 1946 menyerahkan kerajaan kepada Republik Indonesia. Apalah Ustaz Somad ni dari cerita beras ke cerita ini? Saya nak bagi tahu bahawa kita diikat oleh 2 ikatan. Ikatan yang pertama, sesama rumpun Melayu. Yang kedua, kita adalah diikat oleh la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Oh, saya tak Melayu Ustaz Somad, saya ini Bugis. Saya tak Melayu Ustaz Somad, saya ini Arab. Saya tak Melayu Ustaz Somad, saya ini Jawa. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung. Jadi maknanya orang Bugis kalau dia hidup di sini, dia dah jadi orang Melayu. Orang Jawa dia jadi Melayu. Awak katanya orang Jawa. Sebenarnya saya ini dah Jawa, tapi dah lama sebab Melayu. Kau tak nampak Jawa saya lagi. Saya dah orang Melayu. Oh, patutlah. Kita ni semua diikat oleh 2 ikatan. Pertama ikatan Melayu, yang kedua ikatan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mesir, Kahirah sampai sekarang ni masih ada 6% yang tak Islam. Di Lebanon ada orang tak Islam, namanya Kristian Koptik di Mesir. Tapi Melayu, bila Islam datang, semuanya serentak bersyahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Orang Arab banyak, ada yang tak Islam, orang Arab. Mesir ada tak Islam, di Suriah ada tak Islam, di Palestin pun ada orang Arab tak Islam, Kristian. Tapi Melayu, bila sebut Melayu, pasti Islam. Bahkan beberapa saudara kita, orang Cina, bila dia masuk Islam, sebut dia dah masuk Melayu. Dia dah jadi orang Melayu dah. Begitulah hebatnya orang Melayu. Bila Islam datang, maka tak ada Nabi datang.
ulama-ulama, wali-wali Allah. Orang Melayu ni hati dia lembut. Bila Islam datang, dia terus saja bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dia tak tengok. Beza dengan orang Yahudi. Orang Yahudi dia tengok dulu. Muhammad tu Arab apa? Muhammad tu apa ni? Oh, Muhammad tak Yahudi. Saya tak nak masuk Islam. Kita tengok ulama yang datang, tengok bersorban, kita ikut. Orang Melayu fanatik, tapi masalah agama dia ikut Allah. Tak ada orang Melayu kita tanya, kenapa awak tak masuk Islam? Sebab Nabi Muhammad tak pakai tanjak. Tak ada. Kita tak tengok dia guna baju Melayu, dia guna apa. Kita semuanya menerima Islam. Mudah-mudahan anak cucu kita Islam sampai hari kiamat, insya-Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Melayu bila tak ada Islam, hilang me-nya, tinggal layunya saja. Melayu bila tak ada Islam, hilang me, tinggal layunya saja lagi. Minangkabau bila tak ada Islam, hilang minangnya, tinggal kabaunya saja lagi. Kabau tu kerbau. Bila tak ada Islam, maka kita ni mulia kerana Islam. Islam itu tiang dia adalah as-salatu imaduddin. Tiang daripada Islam ini adalah sembahyang. Sembah artinya menyembah. Hyang nama Tuhan nenek moyang kita dulu. Sembahyang menyembah Tuhan. Maka setengah orang dia tak nak sebut sembahyang. Jangan sebut lagi sembahyang. Itu nenek moyang kita dulu. Sebut solat. Ustaz, apa sebut sembahyang? Sebab Tuhan kita dah berubah. La ilaha illallah. Tuhan kita Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sembahyang. Tadi saya dibagi tahu, Ustaz Somad, nanti hubung antara dua. Yang pertama, alladzina yuqimuna shalah wa yu'tuna zakah wa aqimus shalah wa atuz zakah. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Setiap kali cerita sembahyang, pasti selepas itu dia bercerita tentang zakat, infak atau sedekah. Sebab apa? Sebab sembahyang mewakili ibadah badan. Tegak, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi, salam. Sedangkan ibadah harta adalah sedekah. Maka ibadah kita ini ada ibadah badan, ada ibadah harta. Ada orang, saya ni Ustaz Somad ibadah badan, dari isya sampai subuh ibadah badan. Tapi kalau ibadah harta, pelit, bin bakhil, bin kikir, bin kedekut, bin panjanglah nasab dia. Ada pula setengah orang dia suka bersedekah, bangun masjid, bagi makan anak yatim, fakir, miskin, belanja, makan semua dia bayar, tapi sembahyang tak nak. Adakah orang macam ni? Ada orang. Itu Ustaz Somad, orang tua Allahu Akbar, baiknya bagi duit tapi tak nak sembahyang. Yang satu lagi pula sembahyang Masya Allah, tapi bila kami ajak dia makan, bila masa nak bayar, kata dia sakit perut. Aku belakang. Maka orang Islam dia dua, sembahyang dia tegak khusyuk pada Allah, dan bersedekah pula dia suka berbagi. Maka dua-dua dapat ibadah badan dan ibadah harta. Kita bahaskan sembahyang dulu, tapi sembahyang takkan saya sembahyang pegang mic. Dia mesti ada tiang, stand, ada tiang kita. Tak ada. Jangan Ustaz pegang. Nanti bila Ustaz Luqman pegang mic ni, nanti orang komen semua di YouTube. Ustaz Somad kurang ajar lah, kata dia. Pertama, takbir, Allahu Akbar. Bukunya ada pada tuan-puan. Di dalam buku tu saya dah bahaskan, tapi saya praktiknya. Bila dah baca, Alhamdulillah. Bila nak baca, Insya Allah. Bila tak nak baca, Innalillah. Jadi yang pertama kali adalah di dalam takbiratul ihram.
Dalam takbiratul ihram itu ada 3. Yang pertama qasad, yang kedua ta'arad, yang ketiga ta'yin. Sembahyang apa? Sembahyang isya. Berapa rakaat? 4 rakaat. Jadi imam apa jadi makmum? Jadi makmum. Adaan apa qadaan? Adaan. Maka di dalam takbiratul ihram itu, maka yang menolong kita khusyuk itu adalah bila kita isi takbiratul ihram tu jangan sampai kosong. Telinga mendengar suara, telinga kita mendengar suara, telinga mendengar suara, dan dalam hati pikiran kita Allahu Akbar tu berisi yang 3 tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulut mengucap Allahu Akbar, telinga mendengar. Sebab telinga mendengar ini menolong kita khusyuk. Bila sunyi aja, pikiran kita entah kemana-mana. Ingat utang, ingat apa. Tapi bila kita mendengar suara, itu kita boleh menolong kita untuk lebih fokus. Nah, maka kita dengar. Maka takbir. Jadi bila ada kadang orang sembahyang tak dengar takbir. Mesti dengar. Allahu Akbar. Jadi waktu Allahu Akbar tu telinga mendengar, itu menolong kita untuk khusyuk. Sebab bila kita dengar, kita ingat, kita fikir, kita renung. Dalam Allahu Akbar tu sembahyang apa? Sembahyang isya. Berapa rakaat? 4 rakaat. Ada apa qada? Ada. Jadi imam apa jadi makmum? Jadi makmum. 4 tu diisikan dalam A sampai bar. Allahu Akbar. Saya tak boleh lah Ustaz. Cuba-cuba lah. Itu maka kadang dulu masa di pondok belajar, masa mula-mula belajar takbiratul ihram, ada yang lama. Allah, tak juga. Allah, tak juga. Allah, sampai imam ruku. Allah Akbar. Sebab dia nak pasangkan itu. Takut dia. Tapi itulah maka mazhab Syafi'i itu takbir dia panjang. Allahu Akbar. Kenapa dia panjang? Sebab dia nak pasangkan yang 4 tu dalam takbiratul ihram. Tapi bila kita sembahyang di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, pendek aja. Allahu Akbar. Bila dia pasangkan niat? Pendek aja. Allahu Akbar. Yang belakang tu yang cakap panjang. Allahu Akbar. Kenapa imam tu cakap pendek? Sebab dalam mazhab Hambali, niat sebelum takbiratul ihram. Takbiratul ihramnya kosong. Ustaz Somad, saya kalau sembahyang, niat saya dalam takbiratul ihram. Tapi saya tak salahkan orang yang niat sebelum takbiratul ihram. Yang tak boleh itu, lepas tengok handphone, Allahu Akbar. Lepas itu, apa ni? Zuhur ke asar? Zuhur aja lah. Itu yang tak boleh. Sebab niat itu adalah al-qasdu muqtarinun bil fi'li. Niat itu adalah niat sengaja sejalan dengan fi'il, dengan perbuatan. Fi'ilnya mana? Allahu Akbar. Bila niatnya selepas Allahu Akbar, tak sah. Habis tengok televisyen, habis tengok filem. Lepas tu, Allahu Akbar. Dalam hati tanya, apa sembahyang ni? Zuhur ke asar, maghrib ke isya? Isya ajalah. Tak sah sembahyang. Maka dari awal tu kita dah jaga. Sebenarnya dengan niat itu kita nak tahdir al-qulub, menghadirkan hati. Sebab tadi hati kita pergi ke mall, pergi ke Batam, sampai pula ke Natuna, pergi ke mana? Kita nak balikkan hati kita tu balik ke sini. Makanya kadang Tuan Imam, Astaghfirullahalazim, Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi sawwus sufuf, luruskan saf, luruskan saf. Sebenarnya dia nak balikkan hati dia ke dalam. Jadi jangan baru dari mana, dari ini, terus saja Allahu Akbar. Pikiran kita belum lagi balik ke dalam. Nah, begitulah cara menghadirkan hati. Allahu Akbar. Lalu kemudian iftitah itu kita baca. Qiraah, membaca. Kalau mulut diam, itu namanya mutala'ah. Sembayang itu bukan mutala'ah, sembayang itu qiraah.
Dan nafas dijaga. Ada nafas. Jadi saya iftitah tu nafas saya bagi 4. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. 4. Saya Ustaz Somad boleh 1 nafas? Boleh, tak salah. Fatihah, ada orang 7 nafas, 7 ayat. Boleh, tak salah. Saya 1 nafas saja Fatihah. Boleh. Tarik nafas panjang-panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayat apa Ustaz? Yang biasalah kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Membaca, mendengar, mengatur nafas itu membantu menolong kita untuk khusyuk. Kenapa orang tak khusyuk? Tak mendengar, tak membaca, tak mengatur nafas. Allahu Akbar. Tak mendengar, tak membaca, tak mengatur nafas. Iftitah, Fatihah, ayat 1 nafas. Ditanya, kenapa awak cepat? Betul. Nama Imam Valentino Rossi. Bagi yang selama ni dah buat macam ni, bersuara, didengar telinga, membaca, mengatur nafas, alhamdulillah. Bagi yang belum, insya-Allah kita ubah sembahyang subuh. Tapi sembahyang subuh kan mendengar imam iftitah, tetap kita baca, lepas itu kita dengar imam baca. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar elok, masukkan dalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita fokus pada bacaan dia. Pikiran kita jangan lari kemana-mana. Kata orang tua-tua dulu, macam meniti pematang. Budak-budak kecil sekarang banyak tak tahu pematang. Pematang tanah licin di tengah sawah padi yang sedang menguning. Bila kita pikul padi, kadang-kadang tergelincir ke kanan, naik balik. Kadang-kadang jatuh ke kiri, naik balik. Jangan pula udah jatuh, sempat pula menangkap-nangkap ikan. Begitulah sembahyang nih. Kadang dia agak-agak jatuh, ingat balik. Agak-agak jatuh, ingat balik. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Habis itu ingat balik. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tai. Disangka ayat apa tadi? Rupanya inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Tentang mengangkat tangan, mazhab Syafi'i sampai ke daun telinga. Daun telinga ini. Allahu Akbar. Tapi satu hadis lagi, mangkibaini, 2 bahu. Maka kadang ada kita tengok orang sembahyang sampai bahu. Allahu Akbar. Ada orang sembahyang. Allah. Itu bukan dia sakit ketiak. Kalau kita pakai mazhab Syafi'i, 2 hadis itu dah kita amalkan. Kenapa macam itu? Sebab satu hadis ke bahu, satu hadis ke telinga. Yang guna sampai bahu, tak sampai ke telinga. Tapi yang guna sampai telinga, kena bahu. Tapi bagi perempuan, lebih tertutup, lebih baik. Perempuan hadisnya am, lebih tertutup, lebih baik. Bila dia guna sampai telinga, guna sampai bahu, mana yang lebih tertutup?
Bahu. Itulah maka perempuan. Kalau nak tunjukkan saya hadisnya. Mana beza perempuan angkat tangan dengan lelaki? Tak ada. Tapi hadisnya am. Lebih tertutup, lebih baik. Itulah maka yang bahu. Sebab perempuan dia pakai telekung. Kata orang Jawa, mukena. Orang Kuala Lumpur, telekung. Tak ada kata kelambu. Kelambu besar tempat tidur. Allah Akbar. Tak ada perempuan angkat sangat. Allahu Akbar. Ini. Adapun tentang memegang tangan, maka dalam mazhab Syafi'i lalu pangkal lengan. Pangkal lengan. Berapa mazhab tentang memegang tangan? Ada mazhab alal wasri, pergelangan tangan. Pergelangan. Yang kedua, di atas tapak. Tapaknya di atas. Jadi nanti kalau nampak ada orang sembahyang begini, ada pula begini, ada begini. Saya pakai mazhab Syafi'i. Allahu Akbar. Yang tak ada? Tak ada mazhab apa pun tak ada. Pangkal lengan. Di mana letaknya di dada? Mazhab Syafi'i di bawah dada, di atas pusat. Ini pusat, ini dada. Yang tak ada pusat agak-agak lah. Pusat, ini dada. Antara pusat dengan dada. Allahu Akbar. Saya kalau sembahyang begini. Tapi saya tengok Ustaz, ada orang sembahyang Allahu Akbar. Mazhab Syafi'i versi 2. Mazhab Syafi'i juga. Yang letak kiri itu mazhab Syafi'i juga. Kenapa? Sebab badan yang paling mulia adalah jantung. Diletakkan di atas jantung. Makanya lelaki dia akan katakan, engkaulah jantung hatiku, buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak lelap, tidur tak kenang. Allahu Akbar. Tapi pula ada saya tengok Ustaz, orang sembahyang Allahu Akbar, Hanafi, di bawah pusat. Nanti bila ada nampak orang sembahyang, cuba tonton film Muhammad Al-Fatih, waktu dia pimpin sebelum ke Konstantinopel, dia sembahyang bersama tentera dia, tangan dia gitu. Itu Hanafi. Sedangkan yang sekarang nih ada kitab buku judulnya Sifat Salat Nabi Albani. Dia letak alas sadri, di atas dada. Allah. Mazhab Maliki tepat di atas pusat. Kemudian Maliki ada versi 2, tangan lepas. Irsal namanya, tangan lepas. Raja Maghribi, saya sekolah di Maghribi 2 tahun. Raja Maghribi bila dia sembahyang, tangan dia lepas. Allahu Akbar. Jadi kalau gitu berapa semuanya? 1, 2, 3, 4, 5. 1 di bawah pusat, 2 di pusat, 3 antara pusat, 4 di atas dada, 5 lepas, 6 jantung. Apalah Ustaz Samani ajarkan? Saya ajarkan cuma mazhab Syafi'i. Terus yang tadi nih setakat pengetahuan sahaja supaya kita tak salahkan kalau nampak orang. Apa nih? Apa nih? Kita dah tahu. Tapi jangan semua cuba esok pagi. Subuh, Zuhur, bukan itu maksudnya. Dulu, atau tok guru kita dulu ajarkan, tok guru kita mazhab Syafi'i saja. Sekarang ini dengan teknologi yang luar biasa ni, sekarang orang boleh tertengok semua mazhab. Balik yang dari India, dia bawa mazhab Hanafi. Balik yang dari Maghribi, bawa mazhab Maliki. Balik yang dari Madinah dan Makkah, bawa mazhab Hambali. Jamaah pun bingung. Kata satu, untung aku tak sembahyang. Jadi solusi sekarang ni, bila kita jangan sampai jamaah ni confused, maka kita ajarkan semua, tapi dalam pengamalan tetap pakai mazhab
Tetap pakai mazhab Syafi'i. Nah, ini tentang letak tangan. Lalu kemudian selepas baca ayat. Ayat apa yang dibaca? Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Baca apalah yang mudah bagimu dari Al-Quran. Nah, nanti bila tuan-tuan jadi imam malam sembahyang nak jagakan istri sembahyang tahajud, jangan segan sebab tak banyak dapat hafal ayat. Sebab kata Allah, baca apa yang mudah bagimu. Yang mudah kulhu. Baca kulhu. Ada sahabat Nabi namanya Qatadah bin Nu'man. Siapa namanya? Qatadah bin Nu'man. Dia sembahyang dari Isya sampai subuh. Ayatnya kulhu Allah, tak ada ditukar. Sahabat report kepada Nabi. Ya Rasulullah. Ya, ini orang ni lain lah. Dia sembahyang ayat dia tak ganti-ganti, dia tak tukar. Kulhu daripada Isya sampai subuh. Kata Nabi, innaha la ta'dilu sulusal Quran. Satu kulhu Allah tu sama dengan sepertiga Al-Quran. Maka dia dah khatam Quran berkali-kali. Jadi yang lelaki yang selama ni malu nak jadi imam sebab tak hafal, mula malam ni cuba kulhu terus. Bila nanti bini bertanya, kenapa abang tak tukar ayat? Abang banyak hafal ayat lain. Tapi kata Ustaz Somad, hadisnya di mana hadis ni? Hadisnya ada dalam kitab Musnad Ahmad bin Hanbal. Kenapa Ustaz hafaz hadis ni? Sebab ini banyak dicari lelaki untuk dalil. Supaya dia boleh ajak bini dia sembahyang tahajud malam. Rahimallahu ra'an. Allah merahmati lelaki aiqaza ahlahu yang membangunkan, menjagakan istrinya malam untuk bersembahyang tahajud. Dia ambil air, dia percikkan ke wajah istrinya. Wake up my honey. Itu kalau baru-baru nikah 2 bulan. Tapi kalau dah 20 tahun, jaga tidur, jaga. Nak sembahyang. Lepas dia sembahyang, Masya Allah. Memang tak salah kita milih menantu bang, kata puan. Cubalah dengar dari bilik sebelah anak kita sedang sembahyang tahajud. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Cuba kita tengok bang, kita dah 30 tahun nikah tak pernah sembahyang tahajud. Tengok bilik anak, rupanya TV tak mati. Nah, lepas tu rukuk. Macam mana rukuk? Rukuk angkat tangan. Jadi kita ni angkat tangan 4 positions. Yang pertama, Allahu Akbar. Yang kedua, nak rukuk, Allahu Akbar. Yang ketiga, bangkit dari rukuk, Sami'allahu liman hamidah. Yang keempat, bangkit dari tasyahud awal. Allahu Akbar. 4. Sebab saya pernah bagi tazkirah di masjid. Saya bagi tazkirah dari iqamat, dari azan ke iqamat. Sebelum kita sembahyang, menantikan iqamat fardu zuhur, mari kita dengarkan tazkirah yang disampaikan oleh Ustaz Abdul Somad. Saya bagi tazkirah. Datang seorang bapak, pakcik, dia sembahyang di hadapan saya. Setiap tegak angkat tangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini tak betul. Jadi hanya 4 angkat tangan. Pertama, takbiratul ihram. Yang kedua, nak rukuk. Yang ketiga, bangkit dari rukuk. Yang keempat, bangkit dari tasyahud awal. Allahu Akbar. Bila dia tak angkat, Ustaz, ini sunat, bukan rukun, bukan syarat, bukan wajib. Laki saya, Ustaz, tak ada angkat tangan. Mungkin dia sakit, mungkin dia sakit, mungkin. Ini. Jadi mesti kita tahu mana sunat, mana rukun, mana syarat, mana wajib. Ini. Lalu kemudian selepas baca ayat Allahu Akbar, sesikit-sikitnya tasbih, 1 tasbih sudah ada tumak ninah. 1 tasbih. Tumak ninah itu apa? Berhenti sejenak, ada waktu. 1 tasbih ada tumak ninah.
Jadi kalau ada orang mengatakan, macam mana dia boleh sembahyang tak ada tumak ninah? Berarti dia tak membaca tasbih. Karena tasbih dalam hati dengan tasbih di mulut beza. Tasbih kalau bersuara, subhanallah, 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 subhanallah. Bila kita tengok ada orang tangannya, itu tak bersuara. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Kata Imam Al-Hasan Al-Basri dari kalangan tabi'in. Kalau jumpa dengan Nabi namanya sahabat. Tak jumpa dengan Nabi, jumpa dengan sahabat Nabi namanya tabi'in. Yang sikit 3, yang sedang 5, yang banyak 7. Jadi kalau agak lama Imam Masjidil Haram tu saya hitung kira 7. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, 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 subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Lebih dari 12 makruh. Jadi kalau ada imam lama sangat, panggil dia. Berapa kau baca tadi? Lebih daripada 12 makruh. Tapi ada Nabi, riwayat Nabi sujud rukuknya lama. Sembayang sendiri di bilik, bukan waktu jadi imam. Idza amma ahadukum falyukhaffif. Kalau kamu jadi imam, ringankanlah, jangan terlampau lama, jangan sampai kita lama tengok makmum assalamualaikum warahmatullah, hilang tak ada lagi. Pitam semua. Gelap pandangan. Lepas itu sujud. Manakala sujud 7 kena ke lantai, 2 tapak tangan, 2 ujung lutut, 2 ujung kaki, 2 tapak tangan, 2 ujung lutut, 2 ujung kaki, 1 kening, 7. Maka kalau tidak, tak ada uzur. Oh, ini orang kaya, ini orang Masya Allah, tak nak menempelkan kening ke lantai. Allahu Akbar, dia tempel ke dinding. Tak sah sembahyang. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lepas itu duduk antara 2 sujud. Allahu Akbar. 8 permohonan kepada Allah. Dalam sembahyang tu yang paling banyak minta kita kepada Allah, duduk antara 2 sujud. Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tapi orang banyak tak ingat entah bila dia meminta yang 8. Allah. Macam dapat goreng pisang minyak hangat. Sujud. Saya tak urutkan sembahyang maghrib 3, enggak. Saya hanya yang kita bahaskan yang penting-penting saja. Sujud terakhir. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba paling dekat dengan Allah adalah ketika dia bersujud. Hadisnya sahih Muslim. Aksiru fihi doa. Maka perbanyaklah doa ketika bersujud. Sembahyang fardu ke, sembahyang sunat ke, sembahyang hajat ke, sembahyang tahajud ke, sembahyang taubat ke, kita seorang sendiri, maka kita perbanyak minta kepada Allah SWT. Tapi kalau bahasa Melayu, jangan dilafazkan, dalam hati saja. Tapi kalau kita boleh bahasa Arab, lafazkan. Kalau tak boleh, dalam hati saja. Apa yang diminta? Mintalah kepada Allah SWT. Apa-apa semua nak dimintakan, Allah Maha tahu. Lalu selepas itu kita pun duduk tasyahud akhir. Allahu Akbar. Apa nama bahasa Melayu? Ibu jari. Di pangkal telunjuk. Yang 3 ditekuk, di pangkal telunjuk. Turun ke bawah. Mazhab Syafi'i. Diangkat pada lafaz Allah. Tidak turun sampai habis. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Sampai salam tak turun.
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Cukup. Dah boleh salam. Tapi seelok-eloknya lengkapkan sampai akhir. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhiru la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Minta 4. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Tutup. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Barulah salam. Mazhab Syafi'i. Tapi saya tengok kawan saya sembahyang telunjuk dia bergerak-gerak. Mazhab Maliki. Maliki bergerak dari awal sampai akhir. Ke kanan ke kiri. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. Maliki. Hanafi mengangkat sekali turun sekali. Angkat pada lafaz la, turun pada lafaz Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Sampai akhir turun. Mazhab Hambali diangkat setiap jumpa lafaz Allah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullah. Assalamu alayna wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Saya pakai mazhab Syafi'i. Kalau saya pakai mazhab Syafi'i untuk apa bagi tahu Hanafi, Hambali, Maliki tadi? Supaya jangan sampai bengong, salahkan orang. Anak kita bertanya balik ke rumah, mak, tadi saya tengok orang sembahyang telunjuk dia. Entah gatal tak apa, tak tahu betul. Mata kita bila sembahyang menengok tempat sembahyang, tempat sujud, supaya jangan pikiran kemana-mana. Apalagi sekarang banyak orang sembahyang ke masjid pakai t-shirt bertulis macam-macam bilang nasi lemak, rosak gitu. Maka kita tengok tempat sujud. Tapi mazhab Maliki, muka tidak menengok tempat sujud, tapi menengok. Mana dalil dia? Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Hadapkan wajahmu ke arah Masjidil Haram. Kalau orang menengok ke bawah, Masjidil Haram. Itu dalil mazhab Maliki. Tapi mazhab Syafi'i menengok ke bawah. Tapi bila bertasyahud, telunjuk naik, mata menengok telunjuk. Asyhadu an la ilaha illallah. Sebab menghalau syaitan dengan telunjuk, mata menengok telunjuk sampai salam. Yang ditengok tu telunjuk kita, bukan telunjuk orang. Jadi kalau ada orang bertanya ke saya, Ustaz Somad, saya tak sembahyang ke masjid lah. Kenapa awak tak sembahyang ke masjid? Sebab di masjid ni telunjuk orang banyak bergerak. Siapa suruh awak tengok telunjuk orang? Yang ditengok telunjuk kita, bukan telunjuk orang. Saya dah tengok telunjuk saya, tapi ini tepi-tepi ni tampak sikit. Apa jam kan? Lepas tu baru salam. Bila salam, apa kata sahabat Nabi? Bila Nabi salam, kami nampak bayad haddihi, bayad putih, had pipi. Bila Nabi salam, kami nampak putih pipi Nabi. Itu maknanya salam itu bukan setakat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berdua dengan doktor. Doktor ni PhD, spesialis tulang. Kata dia, Ustaz Abdul Somad, kita bila nak makan ada mulut. Kulit kita bila makan ada lubang pori. Pada jangat, pada kulit. Tulang, macam mana dia nak makan? Tulang makan bila banyak bergerak. Dan orang yang sembahyang leher dia sehat sebab banyak bergerak. Tahiyatul masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabliyah subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembahyang subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat duha. Salat tahajud. Qabliyah zuhur. Zuhur. Ba'diyah zuhur. Tapi niatnya tetap lillahi ta'ala. Sihatnya itu hadiah dari Allah. Jangan pula sembahyang
usolli fardul maghribi supaya leher sehat. Niat tetap lillahi ta'ala. Sihat itu adalah hadiah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jantung di bawah. Otak, mohon maaf mungkin cakap saya ini keras. Lembut sedikit. Otak. Otak ini di atas. Otak ini di atas. Darah ini naik ke atas. Darah naik ke atas ini berat. Mendaki. Apalagi darah kita sekarang berat. Sebab apa? Minyak dan gula. Tambah santan. Cubalah masukkan gula, santan, minyak ke dalam air. Beku. Begitulah darah ini berat. Tapi orang sembahyang, darah dia tertolong untuk membawa oksigen naik ke otak. Sebab apa? Bila kita sembahyang, jantung kita di atas, otak kita di bawah. Bila sujud, Allahu Akbar. Jantung di atas, otak di bawah. Turun ke bawah. Kenapa orang Islam banyak sakit? Kenapa orang Islam banyak stroke? Kenapa orang Islam banyak tak dapat oksigen? Kenapa orang Islam? Sebab sujud dia kejap. Darah dia baru sampai tengkuk, dia dah tegak. Kata darah, serius ke nak turun ni, kata dia. Saya kalau sembahyang sendiri malam, sujud saya buat lama-lama panjang. Saya nak rasakan selesa, saya rasakan senang, saya rasa fresh. Maka selepas sembahyang itu, secara physically kita fresh, dalam batin kita pun juga kita rasa bersih, sebab kita dah dekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Cukupkah sudah? Hablum minallah sudah. Tapi hablum minan nas, ara'aita alladhi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa itu pendusta agama? Fadzalikal ladzi yad'ul, tak bagi makan anak yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Orang miskin tak peduli. Penggali kubur, orang yang memandikan jenazah. Saya mengadu, tempat mengadu saya Allah. Yang kedua Ustaz Luqman. Setahun sekali saya ke Pontianak. Ke Pontianak. Ada seorang Habib keturunan Nabi. Namanya Habib Hussein Al-Ghadri. Dia ini keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menjadi mufti kerajaan Mempawah di Kalimantan. Dia punya anak lelaki namanya Habib Abdurrahman bin Hussein Al-Ghadri. Di Mempawah juga. Dia tembakkanlah Maryam. Tahu Maryam? Bukan Maryam yang masak nasi minyak. Maryam yang meletus. Ditembakkanlah Maryam. Di mana nanti jatuh Maryam ini, disitulah aku akan membuat kerajaan Melayu Islam. Ditembakkan menyeberang sungai, jatuh ke tepi sungai di tengah hutan. Kata orang di tengah hutan itu banyak Pontianak. Itulah tempat Ustaz Luqman. Kota besar yang cantik dan indah. Nanti panjang umur kita pergi ke Pontianak. Di Kalimantan Barat. Saya senang betul di sana. Bila dah Pontianak, kami naik sampan di tengah sungai apa Ustaz? Sungai Kapuas. Oh, susah nak diceritakan. Nah, nanti kita insya Allah sama-sama di atas. Nah, ini saya ceritakan supaya orang tahu. Bila ditanya, nanti tanya. Pontianak udah tak ada lagi. Dah habis dah dibacakan tahlil, zikir dah tak ada. Namanya aja. Lalu kemudian, apa tadi cerita? Kenapa sampai ke situ? Setiap setahun sekali saya datang. Nanti tahun 2024 saya bulan Mac. Sebulan Mac saya ke sana. Bila puan tuan nak ikut, kita pergi nanti bulan Mac ke sana insya-Allah. Tapi kalau Ustaz Luqman izin lah, kalau tak izin kita tak datang. Macam mana kita nak datang? Nanti di sana saya mengadu Ustaz Luqman, penggali kubur tak makan, orang yang memandikan jenazah. Ustaz Luqman lama termenung. Entah apa dia menungkan, saya tak tahu. Tiba-tiba saya dapat kabar 800 penggali kubur dan orang yang memandikan jenazah
Tiap-tiap bulan dapat duit, dapat beras, dapat minyak, dapat semua. Ustaz Luqman, entah dari mana dia dapat duit. Kadang-kadang saya sudah 38 bulan, 2 tahun, hampir 3 tahun. Dari manalah Ustaz Luqman ni dapat duit? Jangan-jangan dia ada tuyul. Ustaz Luqman, Masya Allah, tabarakallah, dia bagikan support ini. Tapi bila nak bagikan beras dan bantuan ni kepada penggali kubur, dia tunggu saya datang. Bila saya datang, maka saya pun diminta kepada yang berhormat, kepada yang mulia, Al-Mukarram Ustaz Abdul Somad, untuk menyerahkan. Saya lah yang menyerahkan. Orang pun ambil gambar. Keluarlah komen, betapa baiknya Ustaz Somad, kata orang. Kadang saya malu dalam hati saya, ya Allah. Yang mengumpulkan Ustaz Luqman, yang membagi Ustaz Luqman, bila ada gambar, saya pula. Jadi Ustaz selama ini baca komen. Saya baca komen. Ustaz yang baik hati, boleh saya jadi yang kedua? Kata dia pula. Astaghfirullahalazim, kata saya. Inilah Ustaz Luqman. Kita doakan supaya Ustaz Luqman ini sihat. Dia memikirkan semua. Dia yang berfikir, saya yang kurus. Allahu Akbar. Anak yatim merata-rata. Di sini, jadi setiap provinsi Sumatera ni, atas provinsi Aceh. Di bawah Aceh, Sumatera Utara. Di bawah Sumatera, Riau, kampung saya, Pekanbaru. Di sampingnya Sumatera Barat, Minangkabau. Itulah nenek moyang orang Negeri Sembilan. Lepas tu yang bawah di Jambi. Bawah lagi Palembang, yang dulu Sriwijaya. Kanannya Bangka Belitung. Bawah lagi Lampung, tepi kiri Bengkulu. Setiap provinsi ni ada tim Ustaz Luqman. Bila saya bagi tazkirah, tim ni pun datang jumpa saya. Tulisan dia, Paskas. Apa Paskas ni? Pasukan amal soleh. Mereka kumpul dari rumah ke rumah, ambil beras. Assalamualaikum Pak Cik, Puan, Tuan. Waalaikumsalam. Saya nak ambil beras 1 kilo. Untuk apa? Kita bawa fakir miskin, bagikan duit. Duit hanya Rp1.000 sehari. Sekarang RM1 tu 3.000. Sehari 1.000. Program Ustaz Luqman, sehari 1.000 berarti 30 sen. Sehari 1.000, sebulan berarti 25.000. Sebab hari Ahad tak dihitung kira. Cuti. Maka selamatlah anak yatim, fakir miskin, belajar baca Quran. Akhirnya program ni sampai sekarang berjalan. Tapi kerana besar banyak, masih banyak lagi yang belum. Sekarang ni Bandung saja, Jawa Barat tu berapa dapat setiap bulan Ustaz Luqman? 90 tan tiap bulan. Tapi tentu tak sama dengan Semenanjung, Sabah, Sarawak, sebab masyarakat banyak. Tapi program-program ni support, mudah-mudahan puan-tuan kita semua doakan sihat walafiat anak-anak muda. Dan yang membawa beras ni adalah belia-belia anak-anak muda. Pakai motosikal. Maka nanti bila nampak saya, apa ni Ustaz Somad pakai motosikal? Untuk support anak-anak muda belia ni. Sebab bila kita tak support mereka, mereka sibuklah dengan macam-macam LGBT, na'uzubillah. Mudah-mudahan Allah selamatkan pemuda-pemuda kita insyaAllah. Seimbang antara amal badan, solat, amal harta. Amal harta ni berapa Ustaz? 7. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Mudah-mudahan bila seimbang amal badan dan amal harta, seimbang hablum minallah dengan hablum minan nas, selamatlah kita dunia akhirat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Itu yang boleh saya sampaikan. Nanti kita akan teruskan dalam dialog. Saya balikkan kepada moderator kita. Terima kasih. Menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi beri tepuk tangan untuk Tuan Guru kita, luar biasa sekali. Ya, kita silaturahmi dan kajian jemaah Malaysia, Singapura, dan Batam. Dan mudah-mudahan tali silaturahmi ini tidak terputus. Karena kita tadi ada satu kalimat tauhid kita, La ilaha illallah. Ini luar biasa sekali. Dan kalau ada pertanyaan, kita buka sesi pertanyaan. Karena saya yakin ini luar biasa sekali. Dari Malaysia, Tuan Guru ini ada 140 lebih yang datang. Beri tepuk tangan untuk jemaah kita dari Malaysia dan Singapura. Ini luar biasa juga. Mudah-mudahan kita nanti merambah. Batam ini ada miniatur Indonesia, around the world come to Batam. Makanya tulisannya ada gede tadi di Bukit Clara, welcome to Batam. Baik, ada yang bertanya? Ya. Mudah-mudahan ada yang dibantu dari tim. Kalau malu bertanya, boleh secari kertas, nanti kita coba sampaikan kepada Tuan Guru. Saya yakin ada pertanyaan-pertanyaan yang sudah disiapkan terkait dengan kunjungan kita, silaturahmi. Atau mau bertanya langsung, silakan. Kayaknya udah jelas semua deh, kalau yang nggak ada mau tanya begitu. Atau saya mau turun dulu, baik? Ada? Oke, Masya Allah. Kalau turun baru datang. Oke, Ustaz. Baik, Masya Allah. Sebutkan nama dan pertanyaannya. Boleh berdiri? Oke, Masya Allah. Nama saya Lisman Samsudin, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berkenan dari tadi Pak Ustadz masalah perbedaan mazhab itu. Apakah boleh kita sebagai makmum melakukan ibadah itu berbeda mazhab, atau nanti imam itu melihat di tempat itu bagaimana perbedaan mazhab itu? Maksud saya begitu, Pak Ustadz. Terima kasih banyak. Kalau kita pergi ke Maghribi, mazhabnya Maliki. Imam saya itu mazhabnya Maliki. Saya mazhab Syafi'i. Salatnya sah. Sembahyang subuh, mazhab Maliki tak pakai basmalah, tak pakai bismillah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kalau mazhab Hambali ada basmalah, cuma sir. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Maliki tak ada basmalah, terus Alhamdulillah. Kemudian kunutnya sebelum ruku. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Terus baca kunut. Dan tak berbunyi. Kalau mazhab Syafi'i, kunutnya berbunyi 5. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. 5 itu diaminkan sebab itu doa. Yang baki itu pujian kepada Allah. Fa innaka taqdi wa la yaqdi 'alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'azzu man 'adait tabarakta rabbana wa ta'ala falakal hamdu 'ala ma qadait. Nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Imam saya Maliki. Dia tak baca basmalah, dia pula baca kunut sebelum rukuk, maka solat subuh tetap sah. Saya pergi ke Turki, sembayang di Masjid Hagia Sophia, imamnya Hanafi, saya Syafi'i, sembayang tetap sah. Saya solat di Masjidil Haram, imamnya Hambali, saya mazhab Syafi'i, tetap sah. Saya ikut gerakan, ikut imam. Ju'ilal imamu liyu'tamma bihi. Imam diangkat untuk diikuti. Idza qanatal imamu faqanata. Kalau imam mau baca kunut, ikut baca kunut. Allahumma hadina fi man hadait, amin. Wa afina fi man afait, amin. Nyantak ikut. Kau tadi kenapa tak baca kunut? Aku mazhab Hambali.
Itu. Karena imam diangkat untuk diikuti. Itu kalau kita berbeza mazhab dengan imam. Yang tak boleh itu kita sendiri mencampur-campur mazhab. Makanya saya selalu mengajarkan begini menurut mazhab Hanafi, begini menurut mazhab Maliki, begini menurut mazhab Hambali, begini menurut mazhab Syafi'i. Tapi dalam pengamalan sehari-hari tetap mengamalkan mazhab Syafi'i. Demikian. Wallahu a'lam bishawab. Masya Allah, barakallahu fiik. Paham ya Bapak? Masya Allah. Baik, karena durasi juga dan saya lihat udah jam 10. Ya mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Tuan Guru kita, Ustadz Profesor Haji Abdul Somad Batubara, LCDESA PhD, ini Datuk Sri Utama Setia Negara, Ustadz Abdul Somad, atau disapa dengan UAS, luar biasa sekali. Dan juga ada founder Gerakan Infak Beras Baitul Munzalan Indonesia, ada Ustadz Luqmanul Hakim. Beri tepuk tangan untuk dua narasumber kita, dua panutan kita. Mudah-mudahan apa yang telah disampaikan tadi benar-benar memberi silaturahmi yang cukup mapan, mumpuni atau secara kafah, dan kajian jemaah Malaysia, Singapura, dan Batam ini terus berkelanjutan. Kita akan hadirkan dari tempat ke tempat lain. Tapi yang pasti siapkan infak terbaik untuk yatim dan santri dan penghafal Al-Quran. Mudah-mudahan apa yang kita beri benar-benar nanti mampu juga kita dermakan sepenuh hati dan seikhlas mungkin. Allahu Akbar, takbir. Baik, saya Usman Pradila, terima kasih sudah hadir bersama kita semua di sini, meluangkan waktu di weekend kita kali ini. Kita di majelis ilmu ini kita gali lagi. Mudah-mudahan hati kita tergugah dan yang pasti kita beri yang terbaik untuk sesama. Akhirul kalam, saya tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan kembali ke Ustadz kita untuk berdoa bersama. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام عليك يا رسول الله Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Selamatkan agama kami, agama anak cucu kami hingga hari kiamat ya Allah. Wa afiatan fil jasad, sehatkan badan kami jauh dari segala penyakit zahir dan batin. Wa ziyadatan fil ilm, tambahkan ilmu kami supaya betul amal kami. Wa barakatan fil rizq, berikan kami rezeki yang halal barakah supaya kami boleh berwakaf, berinfak dan bersedekah. Wa taubatan qabla al maut, berikan kami taubat sebelum mati. Wa rahmatan 'indal maut, berikan kami rahmat ketika mati. Wa maghfiratan ba'dal maut, curahkan kami ampunanmu ketika kami melalui mati. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, ringankan kami ketika melalui sakaratul maut. Wan najata minan nar, selamatkan dari api neraka. Wal afwa 'indal hisab, maafkan kami ketika segala amal kami nanti dihisab di hadapanmu ya Allah. Ya muqallibal qulub, Engkau yang membalikkan hati, sabbit qulubana, kokohkan hati kami, ala dinik wa ala ta'atik, dalam agamamu dan dalam ketaatan kepadamu. Rabbana hablana minas salihin, jadikan anak cucu kami anak-anak yang soleh dan solihah. Min huffazil Quran, menjadi para penghafaz Al-Quran. Minal mujahidina fi sabilika bi amwalihim wa anfusihim, mereka akan menolong agamamu dengan harta dan nyawa mereka ya Allah. Allahumma ja'alna minal mutahabbina bi jalalik, jadikan kami orang-orang yang bersaudara kerana Engkau. Azillana tahta zilli arsyika yawma la zilla illa zilluk, berikan kami naungan di bawah singgasana arasmu ketika nanti tak ada tempat berlindung kecuali hanya Engkau saja ya Allah. Allahumma rzuqna imaman adila, berikan kami pemimpin yang adil dan amanah. La tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna, jangan Engkau angkat orang yang zalim, orang yang tak takut padamu dan tak sayang pada kami untuk menguasai kami ya Allah. Allahumma dafa'anna al-ghala wal waba wal fasha wal riba wal zina wal munkar
Selamatkan keluarga kami, diri kami, negeri kami dari malapetaka, bencana, musibah, riba, zina, semua yang merusak, yang keji, yang mungkar ya Allah. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin al-mustad'afina fi Falastin. Tolong saudara kami yang sedang teraniaya di Palestina ya Allah. Wa dammir a'da'aka a'da'ad-din. Hancurkan, binasakan musuhmu, musuh agamamu ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.